Hanap po dito diri sa kabukiran no kay siyempre kuan mahagbas na punta kay dili man ta makatapping. Man naman ta sige pa syudad ani pabukid na punta ni balik na punta pabukid. Mahagbas na punta sa kuan kalubinan kay bagnot na kayo. Wala na tay dugay-dugayan aw ato ana nang hagbasa na ang kalubinan sa atong amahan kay siyempre bagnot naman kaayo. Ug naa ka diri sa bukid dili jud ka magmahay basta kabalo lang jud ka sa trabaho dili ka mapas mo. Basta dili lang jud ka magtinapulan makakaon ragi ka diri sa kabukiran. Dili man mi makapanaping kay basa ang punuan sa guma kay siyempre kusog man kayong ulan gabi motong nang hagbas na lang mi diri rapita. May na lang matamnan na mo og saging sunod adlaw ana lang man diri sa kabukiran no maning kamot lang kita kanunay para uhahay perminte. Oning nindot nga panghagbas karong higayon na kay ulan-ulan humok kayo ang sagbot dali ra kayo maputol. Sa sige po nako panghagbas wala ko kabantay nga napaaka na di kog hantik hastang sakita ipakita nako sa inyo mo ni. Hantik nga pula. Munang sakit ki muning sakit ki mamaak. Wats nga makapaak ni untol-untol jis ka sakit. Sakit pas gibulagan. Mura to daghang salamat sa tanan. Uhahay.